Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Kita kembali lagi di channel anti patah. Alhamdulillah, ini kita ada sebuah paket. Ini dari mobil. Ini sudah lama, sudah di 1 bulan yang lalu saya pesan. Ini alhamdulillah hari ini baru sampai. Ini berisikan senampang angin untuk kreasi baru review. Mungkin langsung saja kita buka apa-apa saja yang dikasih sama kita, perlengkapannya apa-apa saja. Kita lihat. Kita buka dulu yang satu ini. Kemungkinan ini adalah tasnya. Tas. Lagi kok ya apa ini cukup rapi ya. Ini untuk ini 5 cukup berat. Buka plastiknya. Wow. Ini dia produknya. Produk bulletproof dari Inex Rubedil. Kampung terlalu besar ya. Yang bawahnya tidak ada. Ini seperempatnya kalau dikasih biar aja. Di sana. Dikasih pengrajin juga, pengrajin sini setnya.
powder. Kita kasih juga peredam basa dulu. Oh, di sini saya rasa. Oh ya, di sini. Ya, ini dia. Seperempatnya di dalam. Ini detail ini produknya Limax dari video. Mantap, terima kasih mas. Ini mesin anginnya, meternya 5000 PSI ya. Pendek ya, cuma 3 jengkal. Kita pasang peredamnya. Peredamnya langsung kita kasih minyak dulu. Ini guys, terima kasih. Sekian untuk hari ini. Ini dia yang kita unboxing tadi, Limax, produk dari atau buah tangan dari Erwin Bediran. Nah, ini pekerjaannya rapi kan, bagus. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.